Kumna sunscreen hei number one khou ai thu advice sw ni. Number two khou ruina moisturize sw chuina sw khang. Skin hei dry sw tei gandui gangmei zam chance peyna hen e. Kumna skin hei nuhmei kam moisturize sw chuina sw khang. Moisturizer lou khwan puni, tinzin puni, tei khang darkar nai puni. Kumna Sei chungin chung nak threina lakang khatna sarou darona gang bammei hei gadaina thungc ku e. Gang bammei hei tukumna thaukai nak thu rui sw sam kang khou meic gaymei ruina kahu thu zam azam interview swrei kamei zam khou, comments nunc khou gandui zam matang khou lakang katinna sarou o, idea katinna tithay rou o na, gayna sa kan e. Kumna mei matang khou ai katinna highlight swroumei. Gandui hei tuna puni, gaanv puni, tow ngammei leina the. Mei puat hei nuhmei kam thu treatment hei thow kamei thay bammei nunc thu kabu gandui gang bammei nunc lui thu thay pra khe, tiki gandui gangmei nunc lui thu gang how kan e sai tu thu lungning hei peyna le lai e. Mei hei lai gen lai thuk ki thukmei leina khat le. Lai dumei rui nang kum bo sam kang khou treatment hei doctor e tana chuina tana rui ki step by step follow sw kan e sai tu thu improvement peyna nai pun de. Kum bammei sina, gandui hei taw melasma sa bammei gandui hei 100% cure thu na mak ge. Meic gaymei khou ai rui tithay ni bam ra. Kumna akai mei, skin hei normal skin, mei yam skin kumna gang da han pung e samei thu expectation de thu, mei tu thu false expectation de the, mei tu thu false commitment anu ana thu rui ke ai tini mak ge. Ataw phou asei azam clinic halap khou rui gang bammei patient nunc hei improvement nai, nai ra de, 100% khou 80 to 90% sw improvement nai, nai ra na tat de, 10% lena, 10 to 20% lena kan guay ruina follow up sw chuina sw mak rui, or otherwise kan guay zam treatment sw tu pu tu chuina tu mamei, pu tu chuina pu tu dari tu ruina treatment khang gang chuina gang mamei, namei tu ruina ai ruina kakai kakai thu mei kum, mei thu kum sw khou, nei pa la ding tat tat leu, mei pu hei kum tu khou, mei kum follow up mei ganv khou kum sw khang e samei hei follow sw chui mamei nunc khang swna thu result hei katinna gang tang si, gang tang lau ma e. Kum bamna sin thu follow up sw chuina swmei nunc khang swna thu, result hei improvement peyna nai de. Kummei taw ai rui meic gaymei khou tithay ni bammei thu 100% cure or normal skin khou gang ngammei sai tu thu tabui sw khang treatment swna kanana, matam ting mana, paisa mana treatment sw bamna kanamei sam zam question khat gang nu nuh e. Mei khou ai rui meic gaymei khou tithay ni bammei thu treatment sw bammei zam kanamei kanei nai puni. Leimei khou hei treatment sw roumei sai tu thu cha pakhit khit puni. Gandui hei kabam katun khatna gang bammei ta dai pakhit khit khit gang puni. Mei tei dai pa mak khang number one khou. Number two khou ruina treatment sw roumei na galou e sai ta patlei khou machu bang si si patmei tei hang gut da puni, hangmei khou tu mum gut da puni. Color change sw azam normal khang zang akai, meic zauc gandui zam tabui chu tu ruina, mu hen gut likina meic run hei mansei rui zauc rom khang howsimei zam stage khou hei kum gangna sw puni. Kumna mei zam problem ta face sw mak khang treatment swna bam tei me. 100% cure sw ne sai tu thu, sengna sa khou sai tu thu plastic surgery hei tu ruina best option de. Mei tu thu, problem khat si mak khe. Akai zam skin khou pura pun kei khou nai kamei skin ta hei tu kumna kum gang dang de plastic surgery thu. Kumna ataw treatment option khou hei azam clinic khou nai bammei hei gandui khang treatment option nai bammei hei according to kan guay zam, lifestyle thay layna, matam kat pa ngammei thay layna, or otherwise, financial paisa pakeimei thay layna treatment option hei ai rui customize swna kasem e. Mei zam kan guay zam lifestyle, kan guay zam financial, pakei ngammei zam chang thay layna, kan guay zam time and dedication thay layna ai customize kasemna sw e. Treatment option hei makhan peyna nai e. Treatment how thaumei hei puna tu ne sai tu thu or puna tei khang na de sai tu thu 5 to 10,000 luna sufficient oi de. Kumki treatment akai khou adang khou gang tan tanna ai ruina follow up swna treatment sw khang e sai tu thu 1 month khou 10 to 20,000 tu gut puni. Kumna every nuhmei kam thu, kazam skin type thay layna ken depend sw e treatment hei. Paisa gutmei zam chang ken, matam gutmei zam chang ken, kazam skin type plus kazam, gandui gang kamei zam stage, staging nai, staging 1, 2, 3, 4 nai, gandui zam. Mei thay lay ni kin depend sw puni, thow kummei rui stage 1 nei sai thu thu puna teina guli na tuna nuh the. Kum ki stage 2, 3 gang kan e sai thu thu ai ruina treatment sinmei sai thu thu hei di kam thu improvement thu gang chang gang hak dam e. Kumna treatment hei sengna sa khou sai thu thu, madam le sa kamei treatment thow kummei thu kum kan thanmei nai. Madam le sa kamei treatment hei 3-4 months khou sw kamei tang khou hei result hei gang chuina gang pandai samei nai. Mei ti khang swna thu ai sa bammei the, chap chana financial paisa, matam, dedication ai rui sa bammei follow sw chuina swmei khang swna thu asei phau khang swna ai patient zam satisfaction kum appreciate swmei phang de. Follow up sw chuina sw mamei chumna za aseina gang ngau dar ki, next time gang daru sam gang gang ma dar ki kazam own convenient time khou kazam own kamei nangmei ganv khou na gangmei tu thu mei tu thu treatment nang thu katinna thu bera gang e. Kumna treatment option hei taw hei laser zam ki nai e gandui hei. Laser na mapui khou injectable ki nai e. Mei makhan makhan nai tuang thu kazam kazam skin nang guay ruina darkar naimei treatment adu ada sw tu thu, phone khou than ke than nu de tu bam sin thu ai rui amit le direct how ki own zam skin type hei mei e. Oily sw tu ruina mei pu chana puni, oily sw tu rui mei zam treatment chana puni, dry sw tu rui mei tu kum sw e samei tu ai ruina advice ti khang e. Mit le how mamei san thu, chap chana treatment tat keimei samei katinna tat kei si ma e. Hei ti khat ti thay rou ni e, kum dar kina gandui gang tha gang kate, gang mamei hu khou ruina akai rui care sw khou sai tu thu sunscreen tu sw pat patlou mak khang. Kainung khou bam ken pang tu pat ke sunscreen tu sw pat patlou nuh mak khe tiki once gandui gang how the sai tu thu sunscreen hei zang ni kha khou tei haleng kanei kathumh phou tei o sai zau phi pat mapui khou kainung khou bam tan tan sina nang ruina pang kading kha thu pang tatmei ta nuh mak khe sam khang khou zau phi patmei sina reapply sw dar kina pocket khou phungna tatlou samei zam sa the taw thu. Kumna sunscreen hei number 1 khou ai thu advice sw ni, number 2 khou ruina moisturize sw chuina sw khang. Skin hei dry sw ta gandui gangmei zam chance peyna hen e, kumna skin hei nuhmei kam moisturize sw chuina sw khang. Moisturizer lakhwan puni, tinzin puni, tei khang darkar nai puni, kumna moisturizer kan taw thu makhan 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 nai the, kumna nazam nazam skin type thay layna chanamei moisturizer hei, hei ti kan darkar nai e, akhang chanamei skin moisturizer ta mei khat khang chanamei bam khou nuh e, kham thu azam skin type le, kazam skin type le manamei sai tu thu, hei the main oina kai thu bammei nunc khang azam cabin khou or doctor tat bam khou tat tang ngamna zau treatment sw ngam bammei nunc khang swna thu ai rui salou nimei thu, neih pa lading nuhmei kam tat mak khang gandui thu. Number 2 khou sunscreen tei chuina tei khang, number 3 khou moisturizer si china chuina china khang, hei kathumh thu advice ti rou ni the gandui khang swna thu. Kum dar kina, kanei swmei khou ai rui tithay ni da bammei anti-aging treatment ha. Anti-aging treatment facility kan khou azam clinic khou nai the, mei anti-aging treatment lina tabui cho sa dammei kang khou akai mansei nina swna pon pa ti thu, lilamei kan, nungaimei kan, sauru di ki thu howsi nimei thu khat si mak ding e ni. Howai nimei ran di na ai kan, mei kan ni, kum thu, khuimei samei, ganthau keimei samei, la nimei khat si mak e, kum tu thu nuhmei kam hei, tingkum, azam tingkum gei hak bam chin, tingkum hei tinoumei sai tu thu, mei zam treatment kan dang khou nai the, injection kapmei puni, laser rui swmei puni, makhan makhan da ban nai the, kumna mei zam matang khou kan, thow kummei ruina.